Yeah, my people, I greet una today. Happy weekend, my people. I salute una. Today na great day for Benin City, Edo State precisely. Una know as e dey be now. Na street of Edo na be this. Today we just wan waka go Niger College. I don dey hear about this Niger College for long time. No be today I don dey hear about Niger College o. Niger College for inside Upper. A lot of people go Niger College. They no know as the school be again. They no know as the place be again. They no know as the environment even be again. Na the road to the school now we just dey so for Niger College. Make una see am. I wan show una today Niger College how e be. Abeg, my people, if Niger College dey okay for una, abeg make una comment. Apart from comment, una know as e dey be. Make una share am. Make una share the video, make the video go viral. People wey go Niger College for Benin City, make una share am. Your classmate, your secondary school classmate, JSS 1, JSS 2, JSS 3 to SS, make una share. Not just to watch, make una share. If na wetin una like for the school, say the place dey okay, fine. So that e go reach our senior brother dem hand, because we need activities, we need make dem dey active. This na place where we for go school and we need changes. The place no suppose just dey like that. A lot of people wey go the school, wey know how the school be that time, una go still talk the difference now. Una know as e dey be. This na Edo Viral Blog. If na your first time to watch my video, abeg subscribe, like, share. Just suffer do all those things jejeje. Una wey don dey share, una wey don subscribe, una wey don like, na God go bless una. I salute una. Una wey never see like, una wey never see share, una wey never see subscribe, God go bless una more more. Every day na blessing for us. Niger College for that matter. Na the school premises just be this. Niger College na just be this one. So my people, una see Niger College. If changes dey, make una let us know for comment section. If changes no dey, make una still let us know for comment section. This na just the beginning of this video. We just dey start now. If na wetin una expect, make una, na still fans, na still dem me, Edo Viral. Abeg, I want call Niger College video, the school for Upper, Niger College. But the gist of today, so na Niger College gist na we bring come today. Me, I no go Niger College. I no know as the school be. Na my first time when I dey visit the school. I ask a lot of people for road before I even reach the school. My people, if na wetin una like na im be this, make una comment. If na wetin una fit still assist the government put, make una do something. Not just to look and ignore. Make una show love. The school get authority. Una fit look the video for here o, say e no really too sharp, or say e dey okay o, but truly, truly, e no dey okay. Schools don start, only one workman dey for the school premises dey work. That one no join na. Workman suppose dey, they suppose many, they suppose rush this work do. If na where they for dey think, this work no suppose even, like, e no suppose too, e no suppose, schools don vacate for long time now. Everywhere be like this. See, na here they for dey go school, na here they for dey learn. My people, make we dey show each other love. Abeg, you wey don watch, make you press the red button, make you subscribe. You go see more. More still dey come. This na just the beginning. My people, una don see the premises of the school. I don cut a lot of things comot. Make una no reason the video like this o. But naturally, the place no dey okay at all. I see why fight no go finish for this school. I see why cultists no go finish for this school. I see why different things no go finish for this school. You wey don watch the video, no reason dey talk and everything. Na way forward we dey find. Way forward na we dey find. I say even me dey video this school, I dey fear. Una know as e dey be. No Superman o. Na brain everybody use dey do something for this life. If you see say this video dey even dey shake, the way the place be, no really dey impressive at all. But thank God say everything go well, everywhere good. I dey visit the school. I ask a lot of people for road before I even reach the school.